paavsti legaat Antonio Possevino ja nuntsius Poolas Alberto Bolognetti. Ei tea küll palju selle asulakese rahvast ja ka tema kommetest, kuid mu sõber, ma loodan, et ka teie olete tulnud siia ühel kindlal õilsal eesmärgil. Mida te sellega mõtlete? Minu peamine ülesanne, mida kõige kõrgem minut ootab, on kasutada koloniseerimist selleks, et levitada katoliklikku usku. Ja see tõttu ei jätnud ma ka tänast nõupäeva saatuse oleks. Teie eesmärk on siiras ja väärib aupaklikku kummardust, kuid ma olen kuulnud, et siin lihtrahvas on paganlik eluviisidega. Kaitsku meid kõige kõrgem. Siin kohal loodan kuningas Batorile ja tema mõjuvõimule ning suurele vihale Saksa aadli vastu. Saksa soost aadlikud Fabian von Diesenhausen ja Johann von Üksküll. Linna nimi on küll uhke, aga see meie kauaaegse taadlipõlve ei kahjusta, nagu need kaua kestnud sõjaretked teinud on. Just sest ta pidaksingi tähtsaks isiklikult kohale sõita ja oma suguvus aukaitsta. Poola kuningas Stefan Batori. Härrad, te teate minu reformide sihte. Ka eesmärk Venema poolt vallutatud alad tagasi võtta on teoks saanud. Nii sõja otsesed kui ka kaudsed tagajärjed on kasvatanud põlvkonna rahvast, kes ei ole muud näinud kui rusika õigust ja vägivalda. Sõjakeeris on segi paisanud senised ühiskondlikud mõisted. Inimesed on võõrdunud tööst ja harjunud oma vajadusi rahuldama vahendeid valimata. Selles sõjajärgses segapudrus tuleb nüüd hakata korda looma. Poola on suur riik enda alla heidetud provintsidega. Täna palun heaks kiita või halvaks panna, tõsta linnaliiki Valga Alevi. Teie kuninglik suurus. Pika sõja kestel on aadlikud oma liikuva raha ja hõbeda lihtsalt ära söönud. Vaesus on paljud aadlike ning kodanike juures võimust võtnud. Häbi on tunnistada, aga meie lapsed peavad ühest talupoegadega röövima või kõige paremast perest tütred mehele minema üksnes mõisameeste ja ratsanikega. Aadli ja kodanikuprouad peavad hädaga tegema niisugust musta tööd, millest headel aegadel ka nende tüdrukud oleks eemale hoidnud. Tahamegi teada, kas Valga linnana meie olukorrale miski pidi lahendust toob. Võiks ju tuua küll, kui te vaid katoliikluse ainuusuks tunnistaksite. Kulla Antonio, luba mul härradele aadlikele vastata. Vaadake! Olen Tartu piiskopkonna võitnud relvaga ja seega ei ole mul maade osas mingeid kohustusi. Aga olen kuulnud, et Saksa soost aadlikud kohalike talupoegadega liiga karmilt ringi käivad. Lasen kõigil aadlikel esitada oma valdustõend või kolme aadlimehe tunnistus selle kohta, et nad oma valdusi seaduspäraselt kasutavad. Aga laseksin hoopis auväärt kroonikul Läti Hendrikul jutustada Valga lugu. Ehk see aitab meil otsustada. Tänan teie kõrgus. Jutustada pole mul siin palju ja pigem on see kurbades toonides. Juba 1266 on märke sellest, kuidas siin peeti maapäevi. Ordu ajal rüüstasid seda paika ja põletasid seda paika leedulased suisa 3 korda.
ometi suutsid valgalased oma kodukoha taastada. 1481 põles linn juba neljandat korda, seda korda siis venelaste rüüste retke tagajärjel. Ajaloost on teada, et kuigi linna õigusi pole Valga kunagi saanud, on seda kutsutud oppidumiks, mis ongi ladina keeles linn. Valga kui kindlustamata alev asus 1500. aastal vana Liivimaa keskel. Ja see oli soodsaks paigaks linnapäevade korraldamisel. On teada, et siin toimus koguni kuni 36 linnapäeva. 1501 toimus järjekordne venelaste rüüsteretk vana Liivimaale, mille tagajärjel linn põletati ka viiendat korda. Valga vajas kosumiseks 28 aastat, et siin taas linnade päevi pidada. 1558 alanud Liivis sõjakäigus hävis Valga keskaegne alev täielikult. Valga asus kahe vaenuliku maa, Vene ja Poola piiri. Teede ristumispaigaks on ta praegugi. Seetõttu peame seda aleviku tähtsaks paigaks. Jätkake, kroonik! Venelaste viimane suurim sõjaretk oli 1577. aastal, mil Ivan Julm suure rahapuuduse ja nälja tõttu jättis Valka maha isegi kahuriväe. Ja mitte ainult! 1582. aastal Jamsa Blonski vaherahuga läks Valka koos muu Liivimaaga Poola koosseisu. Ma ei taha küll kohutada. Aga kas teile ei tundu, et sellel linnal on saatan hais küljes, ainuüksi leegid annavad tunnistust põrgutulest? Olge rahulikud, see pole ületamatu takistus. Katoliiklus on vihmasadu põrgutulele. Mu härrad, see on olnud tõesti jõukatsumine siinsele elanikkonnale. Kui vaid teaks, kuidas see maapäevadele oma teede ristumise poolest nii soodus paik, küll kosuda suudaks, kui vaid saaks näha Valga linna tulevikku. Nii, et ikkagi saatanas puudutatub linn. Ma ei teagi, kas ma tohiks seda pakkudagi auväärt patari, aga teie soovi on võimalik täita. Võimalik? Mis? Näha tulevikku, mu kõrgus. Näha Valga tulevikku linnana? Kuidas? No ma tean ühest teadja naisest, kes siin kandis ringi liigub. Tal on ilus suur särab klaas kuul, kus ta näeb pilte tulevikust. Nõid, kas te tahate selle niigi palju kannatanud linna saatus üle valada mustade jõududega? Ma arvasin, et ei oleks tohtinud seda öelda. Kutsuge see naine siia. Teadja naine. Tere, poisid! Kuidas olen ära teeninud nii kallitest kangastest rüütatud isandate au? Ma pean ütlema, et teie salakavalate aurade keskel on mul end raske ära mahutada. Kas vastab tõele, et teie valduses on imepärane kuul, mis tulevikust pilte näitab? Vastab küll. Mida te teada tahate? Vaatama kuulist, mis ootab ees Valgat. Kui ta linnaks nimetada. Nii et ei olegi siis asi naistes. Tehke mulle ruumi. Ma näen suuri leeke. Ja kannatusi. Ma näen Rootsi värvides rüüd kingitusi ühest kohast teise tõstmas. Ma näen palju kannatusi. Surma, palju surma. Udust tõusmas kolme meest ja ühte leinavat naist. Ma näen lohe draakonit. Ei. See need on hoopis kolm teed, mis ühendavad seda linna. Kurjede nägudega sõdalased põletavad usku ja teadmisi.
surrime kannatused lohisevad neil taga. Näen vaid lõputud tuha välja ja ühte korsten. Jumal küll! See on lõpp! Ei, see ei ole lõpp. Siin rahvas murrab läbi, ehitades siia maja. Maja? Maja kui koostöö sümbol. Selle ehitavad käed, mis on nõus üksteist toetama. Käed, mis erinevatest keeltest ja rahvusest hoolimata teevad koostööd. Ma näen sajandite kaugusele ulatuvat rahu ja tasakaalu, töömehi ja naisi, kes üheskoos tänavad tuhast puhastavad, põlde harivad ning loomi kasvatavad ning oma usinusega ikka ja jälle Valga uuesti üles ehitavad. Ma näen vett, mis voolab ja kustutab valimatult janu nii aadlikul kui kerjusel. Ma näen rauast võrgustikku, mida mööda rahvas liigub erinevate riikide ja linnade vahel. Selle linna ümber on justkui värav, mis ei ole lukus. Kivideta tee viib kas või Rooma. Kõik võimsale ei jää see tähelepanuta ning ta lajatab saatanale, öeldes saagu üks linn, kaks riiki ja sealt maalt muutub kõik ning saatana puudutus ja lõhn ei küündi enam selle jumaliku koha aupaistet varjuta. Mis siin enam mõelda? Paneme selle maja püsti. Kas te olete hull või? Meie? Seda võimalust ei saa käest lasta. Mu härra, te ise kuulasite tema kõrvu paitavat juttu suu ammuli, nii et ila tilkus. Sa vaata, kus on rahvas. Kannatavad võõrast piitsa ja jagavad kõike, mis neil jagada. Usuvad omas keeles, õpivad omas keeles ja tõusevad tuhast omas meeles. Minu reformidega, Läti Hendrik, sinu jutustus kokku ei läinud. Luban seda võtta endale kui muinaslugu. Sellel linnal on oma lugu, mille lõpp mulle meeldis. Olgu siis nii. Rooni, pane kirja. Mina, Poola kuningas, Stefan Bator, annan kõigile igaühele teada, et reisi maakonna parem tuleviku nimel kuulutan tänases Valga alevi linnaks.